Asanteni. Asante sana. Hapa asante sana. Huyu anaitwa Mrefu. Sasa asante sana, asante. Sababu ya muda, sasa nimuite Governor aspirant wa Kisii County, Mheshimiwa CS Ezekiel Machogu. Ukuwe brief. Asante, asante sana. Ya kwanza ni kwamba tukireko muranche, nataka kuambia kitu ya maana. Ya kwanza nasema pole kwa familia ya Teresia. Siku ya tarehe 29 ndugu yangu Nyonka akanipigia simu saa 3 asubuhi akaniambia mama ni mgonjwa na hali yake si mzuri. Mimi saa 8 nikafika kule hospitali tarehe 29 nikiandamana na mheshimiwa Magara omonto bwa omoeria ekero nanyorete omwana oito chimi nkanyora iga abwatete omong'ina okoboko. Maombi ya mwisho father ilifanywa na huyu ambaye anasimama hapa. Nikamuuliza Mungu, tafadhali mponye mama, na kama si hivyo upendo wako ifanyike. Omong'ina natokorere egasi engiya. Ya pili ambayo nataka kusema, tuko na ndume hapa Kisii, Mheshimiwa Matiang'i, Mheshimiwa Kalonzo. Sisi wa Kisii tunapata mwelekeo kutoka sehemu moja ambaye ndio wa Kisii wote walitoka nejimboge tu twenda yencho kutaribo taribo, na tulipata mwelekeo kutoka kwa ndugu Nyonka na watu wetu wa Kitutu, viongozi wote, kwamba Kisii yote, Kisii yote yende kwa Matia, Kisii yote basengo Osoro kwa ibure mose, Kisii yote gerasengo Arambe, arambe, ikiwa South Mugirango, ikiwa Nyamira, ikiwa watu wa Nyaribari, ikiwa watu wa Bobasi, wote ni wanita abantu baminto babogetutu omokoyo maka batebia egento ekemo obonyira ngocha bore gusii mwarora obonyira obogose morarora mwarora obonyira omogaka oyio nongwae ongwae omonto omosegete koba egavana noyo oteneine agokorwa machogu na abanyori bari tukamoa chikura chionsi pi gaki mogwanche ngaki emosege omomura oyo abasabirie county mogwancha mosege machogu mwanchire tokorere egasi kiagera omong'ina ekero asira amagania aya riri Kisumu atomete onyonkonya mwaigwete agateba Kenya yasarekire oisa gosoma Chronicle second Solomon iga asabete hekima obong'aini lakini bono abarai tobwaterere bagosaba chibesa basabe emegondo naende basabe ebinto binde ntatagete gokwana abwo nabwo abarai totagete. Hapa tuko na president ambaye anakuja next year, na tafadhali mkae pamoja. Kisii ni mia kwa mia kwa mtoto wetu ambaye ni Daktari Fred Matiang'i. Mungu awe nanyi naende kumuranja tuungane torosie county taribo no turi neria eyo nyonka no turamo mora tugukwana kwana igege turi genteke ekemo ekemo rasima torosie county. Asante na Mungu akubariki. Asante sana, asante sana. Sasa ningependa